lamsogok ani khajani takhukte bukhuk sungna pharing khesing elembani kok thai khana layana abongkha phrangnai ni chapter 3 kok bokhrogo tongo bebakni no jora tongo bebakni no jora tongo o ha sakao bebakni no kaisa jora tongo achaina jora bo tongo thainani jora bo tongo kainani jora bo tongo kaijakno phuisana jora bo tongo buthana jora bo tongo hamruna jora bo tongo sbaina jora bo tongo tisana jora bo tongo kapna jora bo tongo munuina jora bo tongo bukha khamnani jora bo tongo tei musana jora bo tongo holong khitar laina jora bo tongo holong thumoi rungna jora bo tongo hamjagoi kwbakna jora bo tongo tei kwbakya khe tongnani jora bo tongo rutugoi manma jora bo tongo tei kwmanna jora bo tongo tisawoi tonma jora bo tongo tei khibui rohorma jora bo tongo sisikna jora bo tongo khepawoi sukna jora bo tongo siring siring tongna tei kok saya sana jora bo tongo hamjakna jora bo tongo tei naislena jora bo tongo suba chobani jora bo tongo tei kwthalainani jora bo tongo samung tangnai sabini tangma yakulo tamoman kaitor jotono bajaroi pailaya khe tongmano ang sawoi mankha bo bebakni no 6 jora jongkha tei bo borokni bwkhao lai thangjak tei thinangni kokno sinano musung rowo tamokhe kaitor yaphangni simi paithak jora tamok khlaikha borok romoi manya ang sawoi mano borok rok kwthang tongnaisa bukha srangoi tongthogoi tongmani slai tei kaham kwrui tei jong jotono kolom tei khikhlai samung tangoi chathai nungthai omono kaitoni hili ang sawoi mano kaitor khlaimani abo molbrum no tongplainai oro tei mungsa suk dawai bo manya khikhlai bo manya jotono bono borong khlai kirithung hanaise kaitor amono khlaio asuk ungoi tongmarok abo skangbo ungo tei thinango ungna tongmarok bo bebakno skangno ungkha ungoi thangjarokno kaitor ongrok phiro amen।